يلا حسن زيامة شبالك خيالنا الله لرينا سبب حق ويقوش خدر يسك السوش وخي ما يسنك يا منو سيغنك يا قوم يا تومان وخي ما يسنك يا نوم الخيتك يا داغنا يا زنارك Бета, златцак чувилуш, кирятки онлайня, сайтов машка погуш, апелла я и нахва, цаца хуча сана, шоу я шхак абаза, хак марзует занца, до чуда жана, хак я хадем